Membru Parlamentu Nasionál hakilar malu no alegadamente hasai liafuan negativu ba malu. Iha sesaun plenária segunda loraik ne'e, mosu dezentendimentu entre deputadu sira husi bankada opozisaun Fretilin no deputadu husi bankada governu CNRT iha Parlamentu Nasionál. Deputadu husi bankada Fretilin, Florentino Ximenes Sinarai, ho deputadu Anacleto Freitas, husi bankada CNRT, hakilar malu iha plenária laran. Sinarai hakilar deputadu Anacleto ne'ebé iha nia intervensaun dehan, deputadu Fretilin nunka ko'alia kona-ba osan ne'ebé gasta ba aviaun GSM no ró Haksolok, ne'ebé antes ne'e foti ona, maibé repete beibeik, depois nia haruka deputadu Fretilin di'ak liu tuur nonook. Nune'e, deputadu sira husi bankada Fretilin lamenta ho liafuan hirak ne'e, hodi hatán Fretilin sei la nonook, ho ida-ne'e mosu kedas dezentendimentu. Deputadu na'in-rua ne'e sadik malu atu baku malu, tanba alegadamente deputadu Anacleto Freitas hasai liafuan aat hasoru deputadu Sinarai. Liga ho kestaun ne'e, tersa-feira ne'e deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco, ba jornalista Timor Post informa, dezentendimentu ida-ne'e mosu tanba deputadu husi Fretilin la simu liafuan aat husi deputadu Anacleto Freitas. MPL dala ruma hakilar malu, dala ruma, maibé se balu ami foti ne'e ne'e, balu ami-nia kamarada balu foti ne'e, tanba ema balu tolok fali. Jadi, husi bankada CNRT ne'e tolok fali. Intervensaun liafuan ne'e tolok, entaun tanba ne'e maka sente be reasaun ne'e, espontánea ne'e, espontánea, katak ita mai iha plenária, ita ko'alia, buat ne'e ko'alia asuntu, ita bele tolok fali malu. Tanba ne'e maka ita-boot sira akompaña ne'e, ita linguajen entaun, reasaun ne'e tolok ema, entaun ema mós sente katak ladún, ne'e públiku hatene ne'e, katak ne'e tenke halo reasaun, se nonook ladún di'ak, tanba ne'e maka, ne'e umanu ne'e, jadi, balu bele espresa ho linguajen seluk, mas balu kuru labele kontrola, maibé tenke halo reasaun, tanba se lae ema tolok, depois ita la ko'alia ladún di'ak. Tanba ne'e maka. Aku ida uza fíziku hasoru malu, talvez. Ha'u hanoin fíziku sei la konta, maibé hanesan be reasaun ba malu. I ha'u hanoin sira rasik mós bele kontrola sira-nia an. Depois la konsege, ne'e? La konsege. Jadi, mós kontrola tanba reasaun ne'e, tanba liafuan balu soke malu, i depois liuliu liafuan tolok ne'e. Entaun, ne'e maka hanesan be sente la di'ak, ema mós mesak família hotu ona ne'e. Porque iha ne'e laran ne'e, mesak ida-idak ho família, balu. Ho akontesimentu ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay deside pauza tiha plenária, entaun governu la konsege responde preokupasaun husi deputadu sira-ne'e, no plenária la'o fali hafoin situasaun kalma hikas. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.